Marco. Bela pala recuperata. Non serve un cazzo! A segno el primo libero. Segno 3-0. Falo. Primo falo anche per i due. Grandisima pala recuperata da Baldi. 12 secondi per mettere il canestro. Ai. Grandisima entrata di Paganico che la mete. 5-2. Grande assist e canestro di Pinato. 5-4. Buono il rimbalzo difensivo. Bella manovra di attacco. Vai, vai, Bardi dalla mezza. Punteggio 5 a 4. Da fuori Vincenzo. Cambio con Mestre, Udine. Ferreri da tre. Ferro. Non c'è. Zinato la mette, il sorpasso di Mestre, 6 a 5. Due belli carichi. Ragazzi. Fallo in attacco. Dopo fallo della difesa, ma secondo me è fallo in attacco. Azione solitaria, vede il fallo e fa canestro! Più 3, Mestre. Punteggio di 8 a 5. Il tiro libero aggiuntivo. Mestre 9, Udine 5. Grande difesa di Ferreri. Palla riconquistata. Bravo Pippo! 7 per Mestre. Sul ferro. Secondo fallo di chi? Secondo fallo di Scordini. 9 pari. Bello passaggio. Extra pass. Palla recuperata. Quindi 9 pari. Ferreri subisce fallo, saranno due tiri. No, lato. Come sono in bonus? No, noi siamo in bonus, non loro. Ancora 13 secondi per l'azione nostra. Punteggio 9 pari. Punteggio 9 pari. Bravo, 9 a 11 per Udine. 13 secondi alla fine del primo quarto. 13, il 13 giugno, fallo su Sirigatin. Udine limita con 3 chilometri. Primo libero. Cambio per Mestre. 13 per Chiamato da Mestre. 13-23, più 10 per Udine. Bravo Elia! Sì! Grandissima azione, sì! Bravo Teo! 16-23 per Udine. 21-25. Meno 4. Buona, vai recuperato. Eravamo sotto 7. Vai, Elia! Allarga le braccia! Dai, che ti Bravo, Teo! Sì! Dai, Matte, dai, forza, dai, Matte, dai! Braccia larghe! 30-25, meno 5, Mestre. Bravi! Bravi! Dai, ragazzi, dai, dai, cori, cori! Meno 3, meno 3 per Mestre. 27-30. Bravi i nostri ragazzi. 17 per 2. Sì! Bravo! Bene, 34-28 per Udine. ancora perso da Udine. Conteggio ancora fermo. Una serie di palle perse da una parte e dall'altra. Conteggio ancora. Buona la difesa, spettacolare. Piazza! Torna nelle mani di Udine. Abbondanti palle perse da una parte e dall'altra. Sì. Sì. Marco, recupera palla. Dai, Elia. Rimessa dal fondo per Udine. Palla ancora recuperata. certo, andava via, fallo intelligente del quarto. 39 a 38 per Mestre. fato 15, 18 punti. Bravo, questa maledeta palla della Murgia. 3:41, più 2. Bravo Filippo! Varda fuori. Siamo partiti da 10, non ha regolato. Pipo! Bravo Pipo! Dai, Leo. Sì.